Ehi, fermo lì, vatti riconoscere stronzo, chi sei? Sono Topolino, e tu chi saresti? Ti do scusa. Grazie. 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 Grazie, dottor. Now, on to the matter at hand. After the success of our attacks in Hamburg and Tunisia, the aborted attack in Mexico City and the death of our valued colleague, Marcos Cara, leaves one of his duties outstanding. Grazie. Signor Gerard, the Bill King must be terminated. Will you make the journey to Altossi? E perio, Ruiz? Mi lealtà a esta organizazione è absoluta. Direi la protegeré fino a fare ho sonèo mio ultimo fritto. eh che non va av adolescenti millerimi. Non vedremo molegれ mostrazament di debilità. Grazie. Grazie. Does anyone challenge Signor Guerra for this position? Welcome. State your credentials for succeeding Signor Scara. Signor Guerra for this situation. It's funny All that excitement in Mexico City rang a distant bell And now Suddenly this evening It makes perfect sense Welcome James It's been a long time And finally here we are What took you so long? Cuckoo Ciao Mickey Mouse Cuckoo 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 Grazie.